Hello， 大家好，今天是周日，对，然后今天外面天气真的是太糟糕了，就是下雨，看一下外面的天气。因为外面是阴雨天，所以我们打算今天不出门，在家里待着。然后家里待着嘛，要给小孩子做点什么事情，对不对？所以呢，我们今天就玩一下无聊的游戏。然后，哎，不能说太多，大家看下去吧。我们怎么玩小孩儿？你在干什么？妈妈看一下这件衣服够不够好，长不长？咯吱咯吱。有那么长吗？有啊，有那么长呀？啊，来，咱们继续换下一件，好不好？来看一下，妈妈这件 T 恤好不好看？喂，不要这样子啦，给展现一下这件衣服。展现一下这件衣服好不好看？好不好看？好了，换一件 ，next。上标，喂，上标，这个，let's go，哎，好了，今天外面下雨呢，你说我们在这里干嘛呢？啊，想不想干？害羞啦！你给大家表演一下，把这个放进去。喂，会不会放进去啊？你给大家表演一下。哎呦喂！哎呦喂！哎呀！你把牙刷放哪里了？牙刷刷背呀？牙刷刷牙，你给大家演示一下怎么刷牙的呀？啊，小朋友怎么刷牙？好了。Top de l'originalité. Tu veux que j'attende que tu aies couché tes lieux pour faire la pâte? Ça, tu filmes tout bien. D'accord. 我们的水果有苹果、梨、香蕉。还有巧克力，il n'a pas beaucoup de chocolat. Je veux beaucoup plus. Oui. Tu m'en coupes plus, je t'en remets dedans. Moi, j'ai pas envie de ça dire là non. 啊，现在做上面的 crumble。飞到天上去。啊。你表演一下，不要抢我的干面哈了。你现在要去睡觉了，你知道吗？嘟嘟。嘟嘟不嘟嘟啊？然后最下面一层是水果，上面一层是 crumble。T'as pas mis des amandes dessus? Non. Tu veux pas qu'on mette des amandes dessus? Vas-y. Oh là là. Le crumble il est bien bon. Et frais aussi. Le crumble, la pâte dessus là. Ouais. Très bon. Moi au début je commence à faire la pâte. Et puis il me dit elle est vachement friable.
Du coup, je me dis, les œufs, ils sont un peu petits, donc le jaune, il n'y en a pas assez. Ça cogne. Fais attention, prends-le un peu plus bas, ça cognera un peu moins. Vas-y, nettoie vite. Voilà, Je t'attends. Allez, frotte. Oh, attention. Et là, c'est ici. Vas-y. Voilà, tu mets où il y a les taches. Les deux mains. Bravo. Ça sent bien avec les deux mains. Après, je vais montrer les mains, ce que je veux tenir. Ici, là. Voilà. Très bien. T'as fini? Ah, vas-y. Tu sais faire le massage? Le trépied du champ de vision? Non. Voilà. Fais massage. Oh. Fais massage. Oui. C'est comme ça? Comme ça on fait le massage? Yeah, massage bébé. Tu fais massage, Télia? Maman, ici. T'as dit tu me fais un massage, s'il te plaît. Bravo. Vas-y, monte. Super. En plus, c'est filmé. Bravo, Télio. Tu veux que je te sorte de là? Voilà. Oui. Oh, la couche.过来，我帮你按摩一下，躺这里，呀。保镖，对喽，保镖，转过来，保镖，过来，好，走，保镖，走。来，耶！保镖，这是什么冷酷无情，是吧，保镖？妈妈的表表。想知道保镖在干什么吗？保镖，过来秀一下，给大家秀一个，给你的战斗机，快点，要不要？注意一下，墨镜有没有戴好是吧？啊，来借你一个墨镜，妈妈借你的墨镜，墨镜戴不好，你就戴脸上好。双重墨镜。哎，没拿上你的眼镜呢？对呀，包的呀，这么细。拿过来给妈妈，快点，拎包的拿过来。快点把妈妈包包拎过来。拎包的过来，快点，快点！阿鲁，
Allô?好了。Allô? Allô? Allô? Oui. 我的秘书跟你讲啊。啊。哎，就没啦。你就挂了对方的电话啦？是不是太过分了？你确定啊？这个很过分的。你记录一下妈妈要说的话 ，OK？ 啊，不是叫你睡觉了啊，记录一下，记录一下。要买什么东西呀？我们要买面粉，快点记了。面粉会不会写？面粉会不会写哦？哎呀，还有我伺候你呢。吃饭啦！是凉拌黄瓜，好吃的凉拌黄瓜有没有？那个拌的酱是芝麻酱，能看得见吗？芝麻酱，一粒粒的。我们今天的午餐就是粉丝蒸蟹棒，还有粉丝蒸蟹棒，还有那个扇贝，然后放点寿司，待会儿蒸一下。哇！然后调好的汁儿。对。Youpi! Woo! Attention, attention les mains, attention! Tu vas tomber! Attention de lui! Oh oh! Attention! Arrête de le déconcentrer. Non, non, ne fais pas ça. Je le faisais plus, hein, je faisais la cuisine.
爸爸。小六六，你想不想吃啊？小六六，要不要吃啊？嗯。